Үтүө күнүнэн күндү радио истээччилэр уонна телевизионнай көрөөччүлэр эфиргэ Time Out спортивнай биэрии уонна ыытааччы Николай Бестинев. Биһиги аҕас эфиргэ үлэлиибит. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьытты кэллэ, бары бэккэ билэр спортивнай журналыыспыт, Дьулурҕан бу киин куорат хаһыат Дьулурҕан сыһыарыытын эрэдээктэрэ Петр Семенович Павлов кэлэн олорор. Сөп. Уонна оттон бүгүн биһиги бу Красноярскай куоракка буолан ааспыт Еригин турнирын туһунан биир чаас устата сиһилии кэпсэтиэхпит, ырытыахпыт. Оннотон биэрибит иккис чаһыттан ыйытыылары ылыахпыт. Онон 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан бэйэҕит интэриэһиргээбит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Сөптөттөн бу хүддээх интэриэһинэй уонна ураты күрэхтэһии буолан ааста Красноярскай куоракка. Урукку өттүтүгэр буоллаҕына бу төһө баҕара киһи кыттар эбит буоллаҕына бу Россия регионнарыттан холобура биһи Саха сириттэн сүлбэлии киһини кытыннара этибит уон ачаабыты уонтан тахса киһини кыттар этэ дии. Ол эрэн быйыл буоллаҕына уларытаннар Россияттан үс эрэ киһи кыттар диэтилэр. Россияттан үс эрэ киһи. Онон буоллаҕына сүрдээх охсуулаах буолла сорох Россия регионнарыгар тоҕо диэтэртэн элбэх киһиттэн бу ыйааһын аайы лидер буотах була. Уон иһэ киирэр дьоннор, биэс иһэ киирэр дьоннор хатан хапсыбакка хааллылар бу ыйааһын аайы. Онон элбэх киһи ыйытара булуо, тоҕо бу Виктор Садин кыттыбатай, тоҕо Саха сириттэн ким да киирбэтэй диэн. Ону бу биһиэхэ оттон кыттыан оттон сөптөөх дьонноруттан Виктор Садин баар. Россия былырыҥҥы үрүҥ көмүс призера. Ону буллаҕына тренерскэй штаб быһарбытынан кини 61-ге хайдах паара кытта кыахтаабыт. 61-ге кини иккис нүөмэринэн сылдьар. Ону буллаҕына биһиги буллаҕына кинини Олимпиадаҕа сыалламмытыттан бу кини көстөҕө дии 65-ке дии 65-ке көстө уонна 65-ке кини билигин рейтинг быһыытынан үс үйэ киирбэт булай дии тоҕо диэтэ манна Ильяс Бекбулатов Чакаев курдук дьоннор бааллар онон буллана кини буллана барытын саҥаттан саҕалыахтаах этэ онон буллана ити барытын бутуйан биһэннэр уонна буолар күнүгэр тиийэ быһаармакка диэбиттэр хас киһи кыттарай хайдах буоларый онон ити алааны күрэхтэһиини ити сүүмэрдиир күрэхтэһии диэннэр бу буну кэннэ биирдэппиттэрэ дии бу сүүмэрдиир күрэхтэһии этэ диэннэр онон булана ити элбэх буккууру таһаарда онон би ол иһин элбэх киһини кытынарбакка хааллыбыт онон кэлиҥҥи өттүгэр бу бу күрэхтэһии кэнниттэн барытын наарданан бардаҕына уже оннутун буллаҕына кыттарга да үчүгэй буолуо холобура алааны уже былаанынан үлэлиир буолап алааны кыттабыт диэн дии тоҕо диэн ол отборочнай уоннаттан Миндиашвили түннүүрүгэр эмиэ барт анаан минээн бэлэмнэнии бардаҕына механ аабартан биһиттэн кыттааччы баар буолуо оннуттан легионердарбыт эмиэ сотору кэм кыттыахтаатылар Андрей Бекрунев атаантан Белоруссия хамаандата хаччы булбаккатан кэлбэтэ. Дьиҥинэн Белоруссия хамаанда кэлиэхтээх эбит. Ону буланы былааннарын уларытаннар, эбэтэр хаччы көстүбэккэ бу атын күрэхтэһиилэргэ барар буолбуттар. Онон биһигиттэн буллаҕына Семен Владимиров бу сүүмэрдиир хапсыһыыга кытынна. Хомойуох иһин кини бу Азамат Тускаев диэн бу күрэхтэһии үрүҥ көмүс призера буолбут Осетия бөҕөһүгэр сабарыйтарбыта. Уонна кыргыттарга Ирина Афанасьева кыттыбыта уонна Алина Казымова кинилэр эмиэ хотторуу хомолтотун биллилэр. Сөбөттө бу ыйааһыннарынан ылан көрдөххө 57 килоҕа Завур Угуя бастаата Дагестан, 61 килоҕа Гаджимурат Рашида бастаата Дагестан, 65-ке Ильяс Бекбулат эмиэ Дагестан, 70 килоҕа Магомед Курбанали эмиэ Дагестан, бары Дагестаннар уонна 74 киилэҕэ Хетаг Саболов Осетия, Хотугу Осетия Алания, 79 киилэҕэ Ахмед Гаджимагомедов бастаата, Дагестан, 16 киилэҕэ Дэвид Тейлор Америка холбоһуктаах штаттарын бөҕөһө бастаата уонна 92 киилэҕэ Абдул Рашид Садулаев Дагестан, 97 киилэҕэ Кайл Снайдер бу Америка бөҕөһө олимпийскай чемпион уонна 105 киилэҕэ Мурадин Хушкап Дагестан. Ол ата Сэттэ бөҕөс да. Сэттэ бөҕөс Дагестантан бастаата. Аны, аны туран, этэр буоллахха, быйылгы бу Европа чемпионата сүүмэрдиир күрэхтэһии буолла. Дьэ, ону быйылгы Европа чемпионата Дагестаҥҥа буолар, Каспийскайга. Ол иһин бу Дагестаннар олох ох курдук оҥостон кэлбиттэр. Дьэ, онно, онно туох баалларына киирсэннэр дьэ, хаһааҥҥытааҕар да элбэх кыһыл көмүһү ыллылар. Онно хетте бу киһи кинилэртэн Европа чемпионатыгар кыттыан сөп. Дьэ, Петр Семенович, бартын кэтээн көрбүт буолуохтаахын. Эн Красноярскайга барбатаҕын гынан бараҥҥын, бартын дьэ спортивный журналист уонна тустууну ырытааччы, тустуу экспердэ буоларын быһыытынан бартын кэтээн көрбүт буолуохтаахын дьэ. Кэтээн көрөн дьэ үс күнү быһа. Үс күнү быһа. Айаха бу холобура сүүмэрдиир ураты сүүмэрдээһин соһуччу буолла дуо? Эн эбэтэр эрдэттэн кэтэспитин думаннык буолар. Онно үтүө күнүнэн радионы истээччилэр, телевизорны көрөөччүлэр манна туох диэн этиэххэ сөп. Бастаан билиһиннэрэр курдук эттэххэ, холобура бу Иван Ярыгин аатынан бу быйылгы турниры тустуу аан дойдутааҕы түмсүүтэ түөрт рейтиннээх күрэхтэһиилэр кэккэлэригэр киллэрбитэ. Ол быһыытынан сүрдээх улахан манна уларыйыылар бааллар. Ити эппитин курдук балаһыанньа быһыытынан кинилэр балана маннык диэн турараллар. Ыйааһын аайы дойдуттан үстүү эрэ киһи киирэр диэн. Манна ол Россияттан эрэ диэн буолбатах, уосайынан дойдуттан. Хэтте ол урукку кэмҥэ Ярыгин турнирыгар ити биэн сэттэ да буоллун ити кырыйааһыннарга казахтар, монголлар төттүү биэстии алталыы киһини кытыннарар этилэр. Хэтте казахтар, монголлар, хэтте оны Россиялар уончалыы киһини кытыннарар этилэр. Билигин буоллаҕына рейтиннээх күрэхтэһиигэ ыйааһын аайы үстүү киһини кытыннарабыт диэн балаһыанньа эдэттэн баара. Ону буоллаҕына Россия сүүмэрдэммит командын кылааннай тренерэ Замбалат Тидеев интервьютугар күрэхтэһиининэ этэн турар биһиги бу халалтаны кытта сүбэлэһэн бараммыт ыытар дойду буоларбыт быһыытынан ыйааһын аайы биэсти киһини киллэрэбит диэн дьэ испиэһэк таһааран киирэн барбыттара хара бастакыттан. Дьанна ол Рио Олимпиадатын чемпионнара Садулаевы, Арамоновы, призер Гедуевы итинтэн саҕалаан 2017 сыллаахха ыытыллыбыт аан дойду уонна Европа чемпионатын кыттыылаахтарын, ону тэҥэ бу хаҥа дьыл иннинэ аҕай буолбут Владикавказка Алааны турнир кыайыылаахтарын киллэрэбит диэн критерийинэн кини ыйааһын аайы үстүү иккилии киһини испиэһэк оҥорон киллэрбитэ. Ону таһынан ити Миндиашвили аатынан Красноярскайдааҕы тустуу академиятын бирииһигэр бүтүн Россиятааҕы турнир финалистарын эмиэ киллэрэбит. Онон биэс киһини толороммут турнирга оннук киллэрэбит диэн балаһыанньа баара эрдэттэн. Онтон дьэ кырдьык эн этэрин курдук хас күн аайы балаһыанньа уларыйдар уларыйан ол испиэһэктэр дьоннор көҕүрээннэр олох этэргэ дылы турнирбыт бу буолар күнэ ыган кэлбитигэр буоллаҕына мин сэрэйдэхпинэ бу тустуу аан дойдутааҕы федерациятын специалистэрэ кэлэннэр бэйэлэрин урукку балаһыанньаларын иһин биир модьуйбуттара. Эһиги этэргитинэн буолбат, биһиги бу барыта уопсай балаһыанньа диэн аан дойдуга бу түөрт турнир барыта итинник ыытыллыахтаах диэннэр ыйааһыҥҥа үс эрэ киһини киллэрэбит диэн. Те онон баллаан эти холобура дьэ биһиги бу турнирга биир кыттааччылаахпыт эбиттэн халаммыт эбит буоллахпытына кинилэр ити талар күрэхтэһиини эбии ыыппыттара ити прикидка диэн ааттаах ол онно ити Семен Владимиров Тускаевка киирэн хотторон кэбиһэн сүрүн күрэхтэһиигэ киирбэтэҕэ. Сэ онон уосунан наһаа уратылаах күрэхтэһии буолла уонна ити өттүнэн уон барыта 16 дойду кытынна ол быһыгар толору хастаабынан Монголия, Америка командалара кытыннылар. Уоннатын биир биһиэхэ хомотолооҕо диэн бу күрэхтэһии 1989 сылтан ыытыллан кэлбит эбит буоллаҕына Саха сирин хамаандата куруук итиэн этэрин курдук уончалыы сүүрбэчэлии киһинэн кыттар эбит буоллаҕына быйыл аан бастаан биһиги Ярыгин турнирын этэргэ дылы туораттан көрөөччү курдук эр буолан хааллыбыт. Ол аата биир да уолбут кыттыбата. Ити биир өттүнэн мин тус санаабар ити куһаҕан диэн этибин эттэ. Итиннэ буоллаҕына туох диэн ити холобура эн эппитин курдук ити Алааны диэн турниры эрдэттэн бу Ярыгин турнирыгар сүүмэрдиир күрэхтэһии диэн тоһоҕолоон этэргэ дылы этэргэ эдэттэн биллэрэн эппиттэрэ туоллар биһиги командабыт онно баран кыттыа этэ уонна итиннэ мен санаабар үс түөрт бастакы ыйааһыҥҥа биһиги дьону бу путевка ылыахтара этэ дии саныыбын. Ону таһынан итиннэ кыттыбатахтара ити куһаҕан уонна буоллаҕына иһин биир эмиэ биллибитин курдук ити эрдэттэн биллэриллибитин курдук холобур испиэһэккэ уһуох дьоннор бу Миндиашвили аатынан турнирга баран отбору ааһан турнирга киириэххитин сөп диэн балаһыанньаҕа эмиэ биһиги командабыт кыттарын кыттыбыта онно биһиги сүрүн састааппыт кыттыбатаҕа. Сүрүн састааппыт барбыт этэ буоллар эмиэ ити кыра ыйааһыннарга биһиги дьонубут син кыттар кыахтаах этилэр. Уолаттар суох буолбатахтар. Холоро биэн сэттэ буоллун, 61, 65, 70 киилэҕэ биһи уолаттарбыт хайа баҕарар кыттар кыахтаахтар эбит диэн мин көрдүм. Онон баҕар ити бүтэһик да күҥҥэ үс киһини киллэрэбит диир түгэннэригэр кинилэр прикидкаҕа да кыттан тураннар кыттыахтара эбитэ буолуо диэн саныыбын. Онон наһаа уратылаах күрэхтэһии буолла. Онон бу барыта кыттыбатахпыт куһаҕан диэн этэбин. Уонна бу барыта урок урок буолуо инникитин диэн этэбин. Сөп, мен туохтары кытта тренердери кэпсэтэ дьарыппытым аны булан маннык эбит. Кырдьык кырдьык киһи көрөн хайыр эбит сөҕөр эбит. Бу график наһаа ыгым график буолан тахар эбит. Тохсунньу ый хаҕаланыыта биһиэхэ туох буолар дии үрдүкү маастарыстыба оскуолатын күрэхтэһиитэ дии бэйэбит күрэхтэһиибит. Онтон нэдиэлэ буолан баран мин Диэшвили бу отборочная буолар дии. Онно ыйааһын түһэриэххэ наада дии. Ыйааһын түһэрэҕин. Онно була билиҥҥи быраабыланы иккитэ түһэрэҕин ыйааһын дии. Бастаан сарсыарда буолар күнүгэр түһэрэҕин, онтон дьэ финаллар иннилэрэ эмиэ түһэрэҕин. Сөп. Онтон буоллаҕына биир ровно биир нэдиэлэнэн Еригин турнира буолар эбит. Дии, буоллаҕа дии. Онно эмиэ ыйааһын түһэрэҕин. Буолар күнүгэр дии. Чистайга. Икки киилэ превеста. Онтон буоллаҕына онно биир күн ытыллыбыта дии барыта. Онтон буоллаҕына аны буоллаҕына бу нэдиэлэҕэ биир нэдиэлэ буолан баран аны Дальний Восток чемпионата буолар. Ол Даль илин так бу буланы манна буланы финалистар туохха кытталлар Россия чемпионатыгар дии. Ол ата түөрт нэдиэлэни тохтолуга күрэхтэһии. Дьэ, онно булан кыттарга мэһэн аабар, мэһэн аабар, кинилэр ханааларыгар бу туох буолла, дьэ, ыарахан. Ыарахан онно икки куобаҕа эккиртэххэ, туга да хаалаалыха сөп диэн. Хайыыллар ол эрэн кырдьык бу хүбэ биир киһи аны мин дьэшвилиге кыттыбыта уолаттарбыт дии. Хүбэ биир киһи кыттыбыта ол эрэн биир киһи онтон ылбыта путевка дии. Он тутан миэтэн туохта баар ким эрэ өссө эбии ылан испитэ буоллар баҕар кисиэбиттэрэ буолуо. Онтон эмиэ онно вопростар үөскүүллэр. А так буллаанна мен бар бу барыта ити сүүмэрдиир тугулартан биһэннэр онно буолар күнүгэр хата хатэллэр диэн. Тэдэйип холобура буолар күнүгэр эмиэ оттон кими аҕыйах нэдиэлэ хаалбыт кэннэ Арамонов кыттар диир онтон булана интервьютугар булана кыттыбат эбит Гедуев эмиэ кыттыбат диир олимпийскай чемпион оннооҕор ким соһуйбута диэн Сослан Арамонов интервью таһаарбыт этэ диэн бэйэтэ хайдах миигин олимпийскай чемпиону былырыын бу военныйдарга аан дойду чемпионун килэбэтилэр диэн соһуйбут этэ оны туу кини туха шевальен усуйбукка бастаабыта оннук Оны миигин тоҕо кэллэрбэтилэр диэн, хаатыр бу сүүмэрдиир сборга ыҥыраллар ини диэн, онно ким ини быһаарарый диэн олох айдарбыт этэ. Итиннэ туох диэххэ бити эмиэ Замбалаат Ильич интервьютугар эппитин курдук кини эппитэ. Отон кини этэригэр эмиэ син сөп мин кини оннугар эмиэ инник гына эмэтэ холобура. Россия сүүмэрдэммит хамаандатын састаабыгар баар буоллаххына, һэ? Россия хамаандатын састаабыгар баар буоллаххына, эн балана Россия хамаандатын былаанын быһыытынан үлэлиэхтээххин. Эрчиллиин сборун, уна күрэхтэһиин графига барыта онно сөп түбэһиэхтээх. Ону баланы кини сөбүлээбэтэх, биһиги бу Армонаптаах баллаҕана Индийскэй лигаҕа бараннар коммерческий күрэхтэһиигэ кыттыбыттар. Рекламнай тохтобулга барабыт, ол кэнтэ кэпсэтиибитин салгыахпыт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү радионан истээччилэр уонна телевизорынан көрөөччүлэр эһиги Тайм спортивнай биэриини көрө-истэ олороҕут. Бүгүн биһиги бу Иван Еригин аатынан көҥүл тустууга норуоттар иккилаах турнир түмүктэрин ырыта олоробут. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр Петр Семенович Павлов. Дьэ биһиэхэ тута эрийэн кэллилэр истиэххэйин. Алло. Алло, тетим радиода. А, дорабаларон. Дораба. Хантан эрийэҕитий? Хаҥаластан эрийэбин. А, ыйытыгын. Тустубут наһаа да кэнники мөлтөөтө. Тоҕо килэрбэтилэр биһи уолаттарбыта. Сөп. Эрдэ тоҕо кэпсэппэккитий да хайтахты. Сөп. Хойутаан холбоммут буола барытын быһааран биэрдибит дии. Тоҕо диэтэр ити кимнээххэ төннүөххэ дии. Ити тэдэйэп эппитигэр холор бастык испиэһэккэ баар этэ Рамонов дии. Саслан Рамонов олимпийскай чемпион баар этэ онтон Бүтэ кэмҥэ кинини ылан испиттэрэ дии. Дии, хотон испиттэрэ дии. Чэ бу кини киллэрбэт эбит. Ол ата ити туора оонньуу буола турар хайдах инне хотоллор киллэрэллэр, хотоллор киллэрэллэр. Аны булана блин Иригин чемпиона буоллулар дии. Аны булана те диэбэтэр. Бу чемпион буолбуттар хайабатта. Өссө бір бекин аала диэн. Тоҕо диэтэр Алааны диэн күрэхтэһии ити буолбут, Осетияҕа буолбут дии. Вообще хантан кэлбит күрэхтэһии не курдук. Оны ол күрэхтэһии сүрүн отбор этэ диэбит курдук эппит кини. Ол сүрүн отбор этэ, онтон была Еригин один из этапов диэбит этэ дии. Хантан оны өйдүөх хаһабый диэбит куту. Аны чана инне кайбыттар өссө сүүмэрдээһин ааһаллар дии. Оны билигин барыларын кыттыбатах кыттыбатах лидердэр эмиэ ыҥыраммыт туох оҥоробут диэбит улахан сбор оҥоробут уонна онно биһиги Виктора Садиманов киирбит этэ. Оны ыҥырбыт онно баҕар прикидка буолуон сөп дии ханнык эрэ ыйаһаннарга дии. Прикидка буолуон дии. Ол это вообще туох төйдөмө система буолан эрэр бэйэтэ бэйэлэрэ билбиттэринэ уларыта сылдьаллар ким эрэ киллэрэллэр ким эрэ киллэрбэттэр онтон кыайбыт киһини эчэ бу киһини прикидкалыахха бэйэлэрин талбыттарына ол ата хайдах эрэ чопчу отбор Осенан система система хуаға тинник мөккүөрү уонна инник улахан хаддара республикалар иккадыларыгар Дагестаннар билигин сүрдээҕин аймана олороллор холобура буоллаҕына олох чокка система бар буолуохтаах ити ярыгын турниры киирии аны уруккуттан буоллаҕына өссө ити Иван Сергеевич Ярыгин бэйэтэ баарын эрдэҕиттэн Красноярскайдааҕы турнирга бастаабыттар этэргэ дылы харахтарын быһа симэн бараннар Европа чемпионатыгар иккис миэстэлээхтэр эмиэ харахтарын быһа симэн баран аан дойду кубогар киирэр команда састаабыгар киирэр этилэр. Билигин буоллаҕына мин мана туох диибин ити холобура дьоннор бары соһуйаллар бу баҕар тидиэбэ эмиэ баҕар оннук ханыыра буолуо диэн ити эмиэ дьоннор кытта кэпсэтэр бэрэллэр. Холобур бу Дагестаҥҥа буолбут буолар Европа чемпионатыгар Россия командатын составыгар барыта дагестаннар буолаары гыннылар диэн этте. Ону балан мен мына ким ким көбөргө күүстээх, ким сүүмэрдии күрэхтэһиини кыайбыт, ол киириэхтээх. Баҕар баҕар ол барыта Дагестан да буоллун. Биһиэхэ олох эрийэ тураллар икки итини тута истэбит. Алло. Алло. Дорабаларун. Дораба. Хантан яаты? Тааттаттан татыйыкпын. Аха. Это бу еридин туоҕар дьэ олох улахан хомойуу буолла бу хаҕа хирэ урут уолаттарбыт элбэх паа буолан бараннар медаль баҕана аҕалаллар этэ. Быһырыга балаан олох барбатахтара, кыттыбатахтара олох хомолтолоох уонна түмүктэрэ эмиэ наһаа мөлтөх. Онон мин санаабар балааны дьэ бу омуктар олох дьэ тустууну кыайан эрэллэр. Биһи итиннэ тустуу федерацията үчүгэйдик үлэлиэн наада. Олох кыһаллан, олох үчүгэйдик тренердэр үчүгэйдик үлэлиэхтэрин наада. Олох тустуугут мөлтөөрү гынна дии саныыбын бу кыдьаас киһи. Уонна балаана маннык диэн ыйытыылаахпын ити бу Яригин тустуута хаһан көстөрүй диэн бу телевизорга хаха иһигэр көрдөрөҕүт суохту диэн. Уонна балааны иккис боппуруоһум балаана ити ааспыкка аһаҕас эпир тахсыбыта онно Иван Петрович диэн ити ууннан харбыыр киһи аатын сөпкө эттим эрэ ууннан харбыыр киһи кырдьаҕас киһи аһаҕас эпиргэ тахса сылдьыбыта. Ити ууну харбыыр Сөп, элбэх киһи эрийэр биһиэхэ чопчулугун дуо ыйытыыгын? Ол кытта аһаҕас кэпсэтиини ыытыаҥ этэ ким? Аха, сөп, өйдөөтүм. Хоруннум, аха. Сөп, халгыы барабыт, алло. Дорооболорун. Дорообо, хантан ийэҕитий? Бу Дьыгаантан тиийбит. Аха. Олох кылгастык, чопчутук ыйытыгын. Аха. Ким арасаадьыммыт уопсай түмүгүнэн дальше дьылхата хайдах буолара буолуо диэн. Сөп. Махтал. Дьэ, ыйытыы биэрдилэр дии. Тоҕо урут хүрбэччилии киһи кыттар этэ ону эмиэ хойутаан холбоммуттар быһалаах быйыл буллаҕына үс эрэ киһини кэллэрдилэр дии Россияттан үс эрэ киһини ол ата хас биирдии ыйааһыҥҥа үс эрэ киһи ону булана хомойуох иһин бу кэскиллээх уолаттарбыт холобура Ньургун Александров Григорьев биһиэхэ Россияҕа уон иһигэр баар уолаттарбыт тоҕо үс киирбэттэр булла ол иһин хатан хапсар кыахтара онно Дагестан Осетия Бурятия Тыва уолаттар эмиэ бааллар була онон былырыҥҥы сыл түмүгүнэн үс иһигэр рейтингэ баар дьоннор киирбитийдэхтэрэ дии. Онно буланы Рассадимы пуланы 61-ге кыттыахтаах этэ. Оны була ыйааһынын үөһэ таһааран кини 65-ке билигин кытта сылдьар. Ол иһин буланы кини билигин рейтингэ үс иһигэр киирбэт була. Хаҥаттан хаҕылыы сылдьар була кини. Ол иһин була бу сыл түмүгүнэн кини баҕар үчүгэй көрдөрүүлээх буланы эһиил эмиэ кыттыан сөп була. Онон була кэтэһэбит, онтон ол бутэ нэбэл ол эрэн тукуаҕаны хуох көрдөрүүлээх 65-ке дии. Оны хэпке быһаарынан үөһэ тахсыбытын туоһулуур була ол. Сөп биһиэхэ өссө иити киирдэ. Алло. Алло, здраволорун. А, здраволорун. Мин бу тугу ыйытаар гынабын. Дальний Востокка буолар чемпионаты араадьыйанан уонна телевизорынан сырдатаҕыт дуо? Сөп, оттон туохтан хаҕалаан бар ол хасыҥҥыттан хаҕалаан уже күрэхтэһиилэр хаҕаланаллар онон элбэх журналист барда дьэ Дьулустан Сергеев барда Есия Степан Посельскай спорт Якутии барар уоннаттан табылыннаҕына Дьулустан Захаров бу Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания каналыттан барыахтаах онон журналистар элбэх буолуохтарын анаратах онон хайаатар даҕаны устуохтара көрдөрүөхтэрэ иһитиннэриэхтэрэ диэн эрэнэбит сөбө-сөбө ыйытыы киирдэ алло Алло, үтүө күнүнэн. А, дорообо. Хантан эридигитий? Таатта Чөркөөҕүттэн эрийэбин. Аха, ыйытыын. Мин боппуруоһум ШВС-м бэйэбит ШВС-мыт күрэхтэһиитин Саҥа дьыл иннинэ көһөрүллүөн наада дии саныыбын мин. Итинник сотору-сотору хайааммыт кыттыбат диир буоллахпытына Кубок мираттан уонна Европаттан аккаастаммыт курдук буолан таххарбыт. Ол иһин ШВС-мы эрдэ туруоран баран баран Миндиашвилинан, Ярыгинынан кытта сатыахха наада этэ дии саныыбын. Ону иһи туох диэһин буолла. Сөп, өссө биир ыйытын истиэхэйин. Үтүө ахсарданан. Ойбаатынын тайап. Үтүө ахсарданан. Николай де бэттээхэй туонаска радио олордон итинээҕэрдэлиибин. Дьэ матта дьэ радио тэтимэ күүрэрэ буолуо. Мээн аппынан эдэр соҕус киһи тэтимнээхтик үлэлиирим буолуо. Икки ыйытыктаахпын. Бастакытынан санааны түһэрии төрүт табыллыбат этэ. Тоҕо диэтэги балаһыанньа уларыйбытыгар спортсмен даҕаны, тренер даҕаны буруйа суох этэ. Бу маннык балаһыанньаларга сомоҕо курдук буолан номрот хата көмөлөһөн эдэр дьоннор бутун ити Копуловин курдук дьоннору дьэ билиэн үчүгэйдик таһаарар балаһыанньаҕа толкуйданыахха наада этэ. Оччотугар балаһыанньа тупсуон сөп. Иккиһинэн, маассабай информациянан ыспасымыаннары бэйэлэрин таһааран санааларын этитэр балаһыанньаны күүскэ туруоруохха наада. Тоҕо диэтэргит, ыспасымыаннар бэйэлэрэ кэпсиир буоллахтарына өссө ордук буолуон сөптөөх Яна Хайдай. Сөп. Кырдьык ханааны түһэрүү наата суох. Тоҕо диэтэр быйылгы Россия былаана туоха буолар диэ. Кемерово диэ. Кемерово улаата Сибиир буллай. Сибиир, онон буллаҕына биһиэхэ оттон бу ньучалар часовой пояһа туга урут Кемерово күрэхтэһии буолар Кемеровская ким не эти Шахтерская слава оннук Шахтерская слава ол ол күрэхтэһиигэ баранна биһиги дьонобутуна курук ситиилээхтик кытталлар онон туга да үчүгэй условиялара да үчүгэй Оннуттан куруук Сибииргэ буолар күрэхтэһиилэргэ биһиги хайда эрэ хими мэтээллээх, хими кыайыылаах хабыллаах хаалабыт. Улан Үдэ туохха буолар буллаана холбора дии. Бурятияҕа туохха эти Забайкальскай крайга Кемерово. Онон быйыл да оннук буолуо диэмэтэрин эбит. Оннуттан туга эмиэ уларыйда. Холобура урукку өттүтүгэр була ыам ыйыгар эбэтэр бу ыһыах кэнниттэн иин буолар буллаҕына дии быйыл булан от ыйын бүтэһигэр от ыйын бүтэһигэр ол ата олох хайыммыт дэрбитэн даҕаны бу Россиябыт Оттон быйыл календарь барта арыыларыйлаах аан дойду чемпионаты урут былырыын атырдьах айын буолла быйыл хэтиннигэ булахтах алтынньыга ду күһүн булахтах ыкса күһүн оннук саҕартын барыта олор янар билигин дии Сүүмэрдиир күрэхтэһиилэр да уларыйан эрэллэр, буолар күнэ да уларыйан эрэр, аны ыйааһыннаныы буланы буолар күнүгэр буолар. Билигин буланы ыйааһын аҕыс чааска ыйааһынналлар уонна 10 чаастан тусаллар, 2 чаас хынньанан бараннар. Ол аата билигин элбэҕи ыйааһын үүрэн туһа уох дии. Уонна буланы холобура полуфиналга тиийэҕин, хасын биирдэ тустаҕын финалга. Онно ити санааны көтөҕөр хапсыһыылар эмиэ хасын күнүгэр буолаллар. Онно буолан хасын күнүгэр буолар күрэхтэһиигэ эмиэ ыйааһыннанаҕын. Онно оҕото аабакка сылдьар булаан дии үс күн уһа. Онно ыйааһын улахан буолла даҕаны күрэхтэһиигэ киирбэккин. Ровно оннук буолуохтаах. Ол ыйааһын ол тахсыахтаах. Ол бэйэн хайдах ыйааһыннааххын да оннукка оннукка киирсээн дии. Эбэтэр олох аҕыйах киирэн үүрүөххүнэ икки үс киирэн. Оннук. Турнирыгар кыттыбыт спортсменнартан ити сүрүннээн ыйыппыттарыгар туох диэбиттэр дии. Осайынан бу күрэхтэһии инин күрэхтэһии күнүгэр ыйанан баран киирэр спортсменнарга наһаа диэн спортсменнар бэйэлэрин ханааларын эппиттэр. Ону ити Мамиашвили үрдүк аһалтаҕа тиэрдиэм диэн ити интервьютигэр этэн турар. Уонна этим мин манна эмиэ бэйэм ханааларбын этиэхпин баҕарабын. Бу ыйытан кэлбит дьоннорго холобура кинилэр этэллэр эбит ити наһаа олох хомотулаах биһиги мөлтөөтүбүт тоҕо барбатыбыт диэн эттэ. Оннук буолбатах, хака тустуута тыыннаах, хака тустуута өссө даҕаны бэйэтин көрдөрүө уонна буоллаҕына то барбатахпыт диэн холобура маннык дии. Тидиэйэп ол испиэһэк таһаарар, ол испиэһэгэ ый аҥара турбута икки нэдиэлэни быһа, ол испиэһэккэ кини таһаарбытыттан ыла иккитэ-үстэ уларыйбытын тухары биир да хака тустуугун аатанна уоҕа. Өттө. Ону баланы хаттах ону нөҥүөлээҥҥин команда ол команда оннук тен табыллар була. Уосай балаһыанньа бэрээдэк бар. Онно онон боллаҕына уонна ти этэргэ дылы быйыл Дальний Восток чемпионата эмиэ график быһыытынан итинник ыкса баҕайы кэлэн туран хаалбыта эмиэ ити тренердэр үлэлэригэр ити команданы аттаран туруорууга спортсменнар кыттыыларын бэрэдэктииргэ иннэ барыта мэһэйдээбит туорайдаспыт буолуон эмиэ эмиэ сөп диэн этэбин. Оттон Арай мин ити биире бииргэ эрэ мин туохтуубун. Балаһыанньа барыта дьэҥкэрэн, барыта биллибитин кэннэ биһиннэрэ Миндиашвили турнирыгар баран сүрүн составынан кыттыбыттар это буоллар Еригиҥҥэ онон эрэ киириэхтээх этилэр. А так балаҕана тириэп критерийинэн онно биһиги дьоннорбут испиэһэккэ хайдах да суохтара. Ону ону нөҥүөлээн хайдах тоҕо кыттыбатылар да тоҕо кыттыбатылар диэн ити ырыа айаннаар биир ыйытыыны ити ыйыталларыгар уоса бэрээдэк бар, уоса рейтинг бар, ол быһыытынан биһиги дьоммут кини испиэһэгэр суохтара. Бүттэ. Инник диэн эппитиэхэ. Уонна атын биһиги уота бу син биир көрдөрүөхтэрэ ити Арасаадин мантан ата ханна барар игин диэн ити. Билигин даҕаны бу олунньу ыйга улахан күрэхтэһиилэр аан дойду үрдүнэн норуоттар иккардынааҕы турнирдар бу Ираҥҥа, Киевкэ, Кубаҕа күрэхтэһии элбэх. Билигин буоллаҕына биһиги уота бу ити Россия сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн сборугар сылдьаллар. Онон аттаран син биир турнирдарга кыттыахтара уонна ситиһилэниэхтэрэ диэн биһиги эрэллээхпит. Оннук. Хана түспэт, халгыы айаннаан иһэбит, онно туох булла дии. Уолаттарбытыгар олох күүстэрэ күүс эбэммит Россия Россия түмүгү көрдөрүү була. Дьоннук месяц бэхтинэ ити кыдьы онно хайыха хэпти. Оннук. Россия дин хүрүн хүрүн күрэхтэһии оннуттан Россияттан Россияттан Россия кайбыттар аан дойдуга кыттыахтарын сөп аан дойду чемпионатыгар. Онон оннуттан онно биһиги ситиини баҕарабыт, Россиядиҥа кыттабыт була. Олох ыалдьабыт. Хаамы биһиги капитаммытыгар, уонна биһиги кылгас рекламаны тохтобулга билигин барабыт, ол кэнниттэн дьэ эмиэ ыйытыыларгытын ылыахпыт, оннуттан бу халгыы бу күрэхтэһии туохтарыгар киириэхпит, хаамы чулуу көрдөрүүлэригэр киириэхпит, барытын ырытыахпыт Еригин турнирын. Кылгас реклама тохтобулга барабыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Еригин түмүктэрин биһиги ырыталларыбыт. Билигин буоллаҕына бу Красноярскай буолан ааспыт Еригин, Иван Еригин аатынан турнир, дьэ, бу ыйааһын аайы ырытыахпыт. Оннуттан хаамыттан кэтэһиилээх киирсибит манна туох этэ диэн. Садулаев уонна Снайдер бу буолар кисэн кисе дебиттэрэ икки олимпийскай чемпионнар Парижка буолбут аан дойду чемпионатыр ол эрэнтэн Снайдер экертен келле Садулаев именно Садулаевды кисәрэ дие оны буланы Садулаевын буланы тугун улардан биһэн тоҕун икки кисебин диэмисте хэп онон туох тяхныгыны бу сэрхачи бүп булан сөпту эбэтэр бэйэтэ ыйааһыны хатан кыайбат эбиппин дуу диэн ити ити вопроска эппиэттэхпитинэ биир икки киһи ыйытыытын истиэхэйин алло. Алло. А, дорооболорун. Гаушев Тимур. Куоратта. Аха, ыйытыгын. Арасаадьына атын дойдуттан киллэрдэххэ ду. Манна наһаа конкуренция. Сөп, махтал. Өссө bir ыйытыы. Алло. Дорооболорун. Дорооболор. Хаттар ыйытыы? Куоратта. Аха, ыйытыгын. А, бу тугу ыйытаарыҥмытын бу рекламанан оҥорон буллахтарына тоҕо иккис күнүгэр оҥорбаттар. Сөп. Махтал. Кыдьык бу хепке итте дии рекламен рекламаны тутуспатылар дии. Тутуспатылар. Икки күн хасын күн буолта. Оны ити партнерлар та хаджалар бэйэлэрэ хадда билбиттеринен оҥоро. Ити сыыһа. Европаҕа тыннык буолар булла дии. Өскөтүн маннык ити лох сыыһа. Тынан ол биһи сыыһа диибит. Холобура мин бэйэм тустууну ордахпыттан таптыыбын, тустууну ырытабын, тустууну көрөбүн, тустууга хаҥалары осонуну ону маны киллэрэ хатырга иһин суруйбута буолабын, этэбин, кэпсиибин. Ону балаҕана итинни ити түгэни мен сөбүлээбэппин тус бэйэм. Тоҕо диэн балаҕана туох бу быйылгы сылтан баллаҕана тустууга быраабыла ити балаһыанньа күрэхтэһии ыытытын балаһыанньа барыта уларыйбыта. Ол уларыйбытын биһини билэ-билэ тоҕо эрэ урукку балаһыанньанан ити ыыттылар этэ. Кинилэр булан тоҕо этэргэ булан билигин туох баар официальнай улахан күрэхтэһиилэр бары хаҥа балаһыанньанан барыахтара. Ону булан дьону туохтааннар үөрэтэ спортсмены үөрэтэ этин хаанын эче таарыйын биир бу хаҥа быраабанан барыахтаах этэ. Хаҥа быраабанан дьон тугуй ол аата булана икки күн яһыннаах. Ол аата бараллааһын күрэхтэһиин бастакы күн уонна буоллаҕына холобура уоскутар бөлөх уонна финаллар буоллаҕына иккис күн. Ити балаһыанньаттан барыахтаах этэ. Дьэ оччоҕуна дьэ биһиги атын көрдөрүү атын хатыыны көрөн такыахтаах этэ биссе. Манна буоллаҕына бу күрэхтэһиигэ буоллаҕына ити хинчэ уруккутун курдук этэргэ дылы бөҕөстөр ыйааһыны хин син биир ити хэттэлии биэстии киилэни түһэрэн киирэн туһуннулар. Тоҕо диэн арыый да кинилэргэ сымнаҕас Оттон бастакы күҥҥэ ыраастык түһэриэхтээххин. Иккис күҥҥэ икки киилэ ордуктаах буоларын көҥүл диэн балаһыанньа эбитэ буоллар. Итиннэ күрэхтэһиибит көрдөрүүтэ уонна хамсааһына итиннэ арыый кыратык икки күн ачыктыы киһи атын тутар Ити сыыһа атын Ити биһи сыа диибит сэтте. Оттон этэргэ тустууну халайар, спорду халайар, туһанна халаячылар министерствелер бааллар, ата кинилер итинник жаһаяннар итинник. Онтон хайда баабыттарын жаһаячылар биһиэхэ охсуулаах буолар холобура дии. Онон олох чопчу буолуохтаах барыта. Оннук бэрээдэк быһыытынан балаһыанньа быһыытынан барыта. Сөп, биһиэхэ өссө икки иди киирдэ. Истиэхэйин. Алло. Дорооболорун. Хантан дигити? Та, Дьокуускай куорат. Билигин Оклопка коля ханна тиийдэ? Румыния көстө дуу хуохту. Сөп. Сөбирити. Алло. Алло, дорооболорун. Дорооболор. Хантан дигити? Куораттан. Ыйтыгын. Мин ити Петр Семеновичтан улахан эксперт киһиттэн маннык диэн ыйытаарным ити Гаджимурат Рашидов диэн тустуук туһунан кини холобура дьэ истиилэ бу еригини кыайарыгар улахан туохтааны бырагыылары көрдөрбөккө хайаабаккар барытын киһи көрдөҕүнэ холобура кыл мүччү курдук кыайталаата дьэ. Ону ити кини уопсайынан холобура Рассадины чемпионат России кыайарыгар эмиэ туох диэбиттэрэ дии били кыл мүччү Рассадин хоттордо диэн буолбут ону мен санааппар холобура биһи Лебедевпит эмиэ инник курдук истииллээх этэ дии ону ити Петр Семенович туох диэн саныырын ыйытаарым. Аха, сөп. Өссө биир ыйытыыны истиэхин. Алло. Алло, дорооболорун. Дорооболор. Хантан эрдин? Алло. Арахсан хаалла. Сөп, ыйытыыларга эппит хоруйдуоххайын. Сөп, туох диэтилэр диэм. Арассаадьаны атын дойдуга көһөрүөххэ наада диэтилэр. Биһини ону быһаарбаппыт. Биһиги оттон ону хайыбыт онно баҕа санаабытын эрэ этэбит буолар. Дьиҥэ көһөрө буоллар олох бэртээхэй буолуо этэ дии. Холобура, тоҕо диэтэр билэбит биһиги бу хайдах курдук Россияттан тахсар ыараханын Виктор Лебедев тугун көрбүккүт буолуо хайдах 2016 сыллаахха Олимпиада барбытын сүрдээх этиһиилээх охсуһуулаах да буолар дии. Онон буланан сүрдээх ыарахан. Бары Дагестаннар, атын омуктар, осетиялар, бурят бары бэйэлэрин уоттарын ыыта сатыыллар. Онон буланы холо биир биир эрэ киһи барар була ыйааһыҥҥа. Биир эрэ киһи. Түөрт сылы үлэлээн үлэлээн биир эрэ киһи Олимпиадана бар барар ыйааһыҥҥа. Онон буланы сүрдээх ыарахан кырдьык Россияттан барар. Тоҕо диэтэр 5-6 тэҥ баайылаах уолаттар бар. Олор буолан Россия аһары күстээх. Аһары күстээх. Ол олор 5-6 киһиттэн бары олимпийскай чемпион буолуохтарын сөп. Диэн дьигинэн Оннук, оннук. Ол иһин буолана ол онтон биир эрэ киһи бар. Онтон онтон барар олус ыарахан. Ол холобура онтон Рассадин арай атын дойдуга барар этэ буоллар кычык олимпиадаҕа хылынан үлэлиир буолар. Оннук. Де. Ол иһин онто да арый чэпчэки буолар. Ол деми ами охсуулаах буолар. Де. Бу маннык улахан конкуренцияны аастаҕына кини оттон спортсмен быһыытынан уже күн ааһыйтан иһэр буолар. Темпатын ыһыктыахтаах дии. Оттон атын ханнык эрэ дойдугар даҕаны Таджикистаҥҥа дуу ханна эрэ Уоскулан баҕайытык. ханна Сынньалаҥ баҕайытык кыттар. Ол ханнык дьартама дьартама дьартына дьартама иккатына сылдьар дии. Ол онто тэм охсуулаах буолан сөп. Иккатына буолан сөп. Сөп биһиэхэ ити кидде истиэхэйин. Алло. Алло. Здравствуйте. Хантан эрдигит? Здравствуйте. Здравствуйте. Здраво. Хантан эрдигитий? Туохтан туохтан куораттан илиэбит. Ыйытыгын чопчу биэрэҕин да кылгастык. Бу Дальний Востоктор ханнык хас күрэхтэһииттэн бу чемпионат России киирэллэрий? Сөп, махтал. Оны кими өссө биир ыйытыы истэбит. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн хантан эрдигитий? Үөһэ Бүлүүттэн. Сөп. Ыйытыгын. Олох кылгастык. Виктор Лебедев тренерэ Мадасян билигин сахалартан биир эмит уол ылан дьарыктыы сылдьар дуо? Эбэтэр оннук договор түһэрилиннэ дуо? Сөп, махтал. Вопростары ылан бүтүөххэйин дии. Ыйыты киирдэ. Дьэ, кими ыйыттылар? Николай Охлопков ыйыттылар. Кырдьык бу тустуу федерацията улахан үлэни ыытар. Бу Минспорду кытта сүбэлэһэн Николай Охлопков Румынияҕа көстө. Уонна сотору кэминэн бу тустуохтаах эдэрдэргэ бу хүрбөйүс саастарыгар дылы түһүлгэлэргэ тустуохтаах аан дойдуга Европаҕа дии. Оннуттан билигин онтон хаҕылыйбыла. Онно ону таһынан бу иннинэ Ньургун Скрябин көспүтэ Белоруссияҕа. Онно кини 61 киилэҕэ билигин Европа чемпионатыгар бэлэмнэһэ сылдьар. Ону таһынан бу Андрей Бекрунев Белоруссияҕа баар, Владислав Андреев баар. Оннуттан кыра-кыралаан бу легионерствоҕа үлэ бара турар. Онон өссө даҕаны баҕар өссө аҕыйах киһини истиэхпит көһөн иһэллэр. Тоҕо диэтэр билиҥҥи быраабыланан билиҥҥи быраабыланан туох урукку курдук карантин суох икки икки Ол эрэн федерацияны кытта сүһүрүллэ баран наада. Бу Миндиашвилилаах кытта кинилэр хөбүлэҥ биэрдилэр даҕаны көйөхтөрүн сөп. Уонна анара холобура көһөр дойдуларын кытта кэпсэтии буоллаҕына ийэ. Онон сүрдээх улахан үлэ ылын да кайан халбааккын. Сүрдээх элбэх ити хылаҥар хылаҥар быа кэситиэхтэрин наада. Сүрдээх улахан туох онон хаччы да төлөһөнө бар, паспорт оҥотторуута бар, гражданство. Оны мээнэ киһини ылылардан атын дойду киһитэ оҥорон испэттэр. Сүрдээх элбэх үлэ бар, улахан үлэ бар ини. Онон бу Николай Охлопков көспүтэ биһиэхэ кырдьык бүрүлээх. Оннуттан бу улахан би хардыы оҥордубут яһаны мен. Охлопка буланы улахан биһиэхэ өтүн би суокка хадьар киһи була. Табахха батынар киһи. Тарскай үс төгүллээх. чемпиона. Бир бир яң. Оннук. Сөп. Оннаттан Рашидова ыйыттылар диэн икте петиционер. Рашидов талааннаах бөҕөс. Кини буоллаҕына тустуутун хаамыытын көрдөххө оҕо эрдэҕиттэн Россия, Европа, аан дойду оҕолорго, ити кадеттарга, эдэрдэргэ аны улахан дьонуга таҕыста. Үрдээх чаҕылхай кыдьык техникалаах, түргэн тэтимнээхтик тустар уонна үрдээх баҕалаах тустуук. Ити холобура ыйытааччы хама хөпкөттө. Кини буоллаҕына оттон билигин буолла туох буоллай? Тустуу буоллаҕына олохтуора академик профессор курдук ыыталлар тустууну көбүөргэ. Тоҕо диэн быраабыллан оннукка эппиэттиир, уруку курдук киирдин даҕаны ол аһаҕастык тутуһан, аһаҕастык утуу бырахсар тустуу билигин оннук тустуу методиката билигин барбат. Билигин буоллаҕына ити эмиэ ыйытааччы эппитин курдук Виктор Лебедев диэбитин курдук кинилэр былаана улахан маастар академик курдук барытын көрө ааҕа суоттуу сылдьаннар оннук туталлар. Онон буоллаҕына син биир этэргэ дылы ол кыл муччу кыайбыта онон кини алхас кыайда диэн Рашидовы мин этэргин мин онну сөбүлэсэппин кыайарын кыайар кыайар киһи кыайар хепте. Онон бала балаһынньа быһыытынан кини бартын контроллуу сылдьар хепте. Онну баана кини мин көрдөхпүнэ билигин сааһа хаамай сөп тустар кэмигэр ити утарсааччыларын көрө ити богомойоптаах ити ари сааһырдылар. Онон балана кини тэтимнээх, кини скоростаах, кини уонна баҕата күүстээх. Уонна уонна Богомояптан ылан көрдөххө, Богомоя Бурятия, вот Рашида балана ити Дагестан, Хотугу Кавказ. Рашида спарринг партнера, Рашида условията, Рашида сбордара Богомояптан үрдүк таһымга тураллар. Ол иһин улахан кини хайдар. Ити эн эппитин дии, спарринг партнер наһаа ити легионерствоҕа саадин барытын холобурун эппитин курдук этте. Кини улахан хааһыга буһайдар. Отон ким Богомоевын балаана арый мөлтөх диэххэ сөп. Үбүлээһинэ мөлтөх, условията мөлтөх, базата мөлтөх, тренердэрэ таһыма итиннэ элбэх нюанстан барыта туттурар этте. Онон балаана ити Рашидовы мин инник кини ол иһин кини баһыйар диэн эппитиэхпин сөп. Сөп. Уоннаттан туга этилэр дии. Бу Дальний Восток чемпионатын туһунан этилэр. Онно хатылаан тиэхпин баҕарабын. Бу манна финалга тахсыбыттар. Россияҕа кыттар быраабылалар. Финалга тахсыбыттар. Онон бу хаҥа регламенынан барар. Олата буолар күнүгэр ыйааһын оны тусталлар. Онтон булана финаллар уонна үһүс миэстэни былдьаһыылар туохха буолаллар. Сыҥы күнүгэр эмиэ ыйааһын кэннит. Ол да хаҥа быраабаланан оҥороллор. Ол оннук быраабаланан биһи дьону бастакын бастакын тусталлар буллаҕа дии. Бу маннык улахан таһымга. Дальний Восток улахан таһым сүмэрдиир күрэхтэһии буолла. Республика тустубуттара аҕалба. Уонна Николай уонна тохтен дигини ыйытта баратым дилбер. Россия чемпионатыгар киирэргэ Дальний Восток чемпионатын таһынан хаттах сүмэрдээһин атын ол онну балана маннык тем бар. Деколор атын федеральный округтаттан биһи уота бу эмиэ устаачылар урукку кэмҥэ оннук онон эмиэ киириэхтэрин сөбүти биирэ уонна балана эмиэ урукку олохтоммут үгэс быһыытынан Россия студеннарга чемпионатын кыайыылаахтара онно эмиэ киирэр биэрэр этилэр эптэ. Ол балаһыанньа билин даҕаны үлэлии буолуохтаах диэн. Отон Россия чемпионатыгар наһаа ити яригин турнирар курдук сүүмэрдээһини инник ыган түүрэн ытыахтара хуоҕа диибин. Онно син биир этэргэ дылы син биир сүүмэрдээһиннээх ол быһыытынан биһигиттэн хин этэргэ дылы уонча сүүбэччэ уол хин битустуо диэн мин бэйэмэринэбин. Онно былырыыҥҥы Россия түмүгүн эмиэ көрөллөр дии. Былырыыҥҥы Россия еригин түмүгүн. Онно мислеспиттэн эмиэ киирэллэр. Оннук холобура дьэ билигин дьоннор ыйталлар дии. Бұл Расадин ханна барыа билигин. Расадин билигин Россия сборнайын программатын үлэлиир. Кини буоллаҕына кини уонна Дмитрий Аксенов буоллаҕына Россия чемпионатыгар Кемероваҕа тустарга уже бырааптаахтар диэн этиэххэ наада. Былырыыҥҥы Россия призердарын быһыытынан. Онно бу сотору кэминэн туох буолуохтаах? Россия эппитин курдук студеннарга Россия чемпионата. Онно биһиги үгэс быһыытынан элбэх тугула металл ылааччыбыт. Оннук. Ол иһин дьэ онно уолтабыта ситиһини баҕарабыт. Онно бу бу Кемерово булаатыр Россия чемпионатыгар онто элбэх киһини көрүөхпүт диэммит эрэнэбит. Элбэх элбэх кыттааччыны оннортон ыалдьааччыларга да үчүгэй буолла чугас буолара дии. Масынан тиийэхтэрин сөп. Бу Байкал өрүһүн көрө таарыйа күлэдии таарыйа хайын буоллаҕа дии. От үйэ. От үйэгэр оттон маснаҕал маснаҕал одуннан айын деген бу. Онон элбэх киһи тиийэ диэммит эрэнэбит. Биһиги кылгас билигин рекламный тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ күрэхтэһии бу арылыыта буолбут Тейлор туһунан кэпсэтиэхпит онно дьэ Садулаев Снайдер туһунан салгыы ырытыахпыт. Онон ханна дараатыман ыйытыларгытын кэтэһэбит. Кылгас тохтолго барабыт. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги тайм-аут биэриини көрө олороҕут. Бүгүн биһиги Еригин турнирын түмүктэрин ырыта олоробут. Дьэ, икки ыйытыыны ылабыт, ол кэнниттэн дьэ ыйытыылары ылан бүтүөхпүт. Дьэрэ, алло. Алло. Дорооболору. Хантан эдигитий? Бу Дьокуускайтан. Ыйытыгын. Ити эттигит тренердэр кытта кэпсэтэ сылдьыбыппыт. Аны били элбэх баайы күрэхтэһии буолан, ыгым буолан кыайан дьарыгыҥа киирбэтибит диэн. Ону бу биһи республикабытыгар сылай сыбысым диэн баар, федерация диэн баар, тренерскэй састаап диэн баар. Олор үлэлиэхтээх этилэр буолла эрдэттэн. Олоро сүүрбэччэ тустук баартан аттаран аҥаарын ыытан, ыйааһын аайы хастыы да киһи баар диибин. Ону холобура түөрт киһиттэн иккитин ыытан манна күрэхтэһии биирин хинньатаан хайаан үлэлиэхтээх этилэр буолла ити организациялар. Ону мин санаабар ити хайдары эппиэтинэстин куотунуу курдук дуу хайдах киһи анааты. Сөп, өссө биир ыйытыыны ылабыт. Алло. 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 Хантан эрдигитий? Куораттан. Аха, ыйытыгын. Ыйытыгын онтон туоҕа Бу тустууну өрө тутабыт спорт турар тигит даҕаны бу телевидение вообще спорт туһунан эти тустуу туһунан вообще передача даҕаны туох да буолчу. Биирдэм эти тайм эти ыксал боҕонон кып-кылгастык көрдөрөн аҕа. Онно пропаганда ылыбыт тигит. Тыа дьону вообще интернетте дуо холобура кыайан көрбөттөр. Онон бу телевидение спорт саха спортун киллириэххэ этэ буоллаҕа дии. Пропаганда ыытан. Сөп, махтал. Так, тугу диэтэ дии? Аттаран диэтэ. Так, ол инне Матасян туһунан ыйыппыттара дии. Матасян тугу мен билэрбинэ Матасян билигин кими да дьарыктаабат буолаах дии. Хагалаттан. Хагалаттан кими да дьарыктаабат бэйэтэ ол туох үлэлиир Красноярскайга. Сөп. Онтон так туох диэтэ дии? Аттаран Оттон биһиэнэ кырдьык омион дугата гынан баран хүлбэ биир киһи кыттыбыта. Мин диэшвили кыттыбатахтара дии эппитэ дии. Мин диэшвили турниригэр хүлбэ биир киһи кыттыбыта, онно кэскиллээх уолаттар битими бааллара. Ол эрэ бу кырдьык сүрүн состав билигин туохха үлэлиһитэр была туохха кыттар Россия кыттарга Онтон бэйэн санаа хайдаҕай Оттон мин ити ыйытааччы ханаатыгар сөбүлэһэбин. Ол иһин маатын ити хатыбын дии. Критерийинэн киирбэт буоллахпытына мин диэшибили турнирыгар биһиги этэбит ити эдэрбит эдэр сүрүннээн эдэрдэрби кыттыбыттара. Сүрүн састааптан итиннэ баран кыттыахтаахтар. Ити мин итин аҥардас биир эрэ итиннэ биир алҕаһы көрөбүн. Хептиринескэй хастаптан. Холобура кинилэриннэ баран хаан даҕаны боруобаланыахтаах этилэр. Хим биир ити көрөҕүн дии. Спорду таптааччылар, тустууну сэҥээччилэр элбэхтик тоҕо кыттыбатылар, хомойобут, бүттүбүт, мөлтөөтүбүт диэн этэллэрэ ити ити түгэнтэн таххар дии. Баран Миндиашвили турнирыгар биһиннэрэ сүрүн састааптан кыттыахтаах этилэр. Хин аттаран аттаран таһаарыахтаах этилэр. Мин иннэ сөбүлэһэбин. Сөп уонна Так, бу ТВ биэриилэрэ дииллэр. Димэһэн абар хааңытаар да элбэх бу туохта кэлэллэр ТВ туохха спорт биэриилэрэ спорт клуб диэн баар, тайм-аут диэн баар, барыта биирдии чаастаахтар. Дьэ, ону таһынан булана бу спорт туга салаата эмиэ туохтары көрдөрөр. Нэдиэлэ аайы хапсаҕайы көрдөрөр, тустууну, туох бу хатуртаҕата быһа эфиргэ, быһа эфиргэ настольный тенниһи көтөдүлэр. Дальний Востога дии. Остуол тенниһи Дальний Восток чемпионата. Оны көтөдүлэр. Оны бу кэннигим урку кэмҥэ инник туох быһа эфирдэрин буолбаттар этэ. Улаханнык дии. Онто бу кэнники техника саҥардыллан, үлэ ыытыллан билигин чаастара уруккуну тэтэн олох үс түөрт төгүл элбээбит туспорду көрдөрөллөр. Оннортон өссө даҕаны көрдөрүөхтэрэ дьаһаныбын. Билигин бу Дальний Востогу, бу Хапсаҕайы, Петр Алексеевы, Тарскайы барытын эмиэ көрдөрүөхтэрэ дьаһаным. Онон туох буотах, спорду хырдатыллыбат диэн буотах. Онон бу туох баар күрэхтэһиилэри барытын биһиги бу Саха радиотын нөҥүө бу хаһааҥҥытаар бу бүтэһик биэс сылга барытын улахан күрэхтэһиилэр барытын сырдатабыт. Саха радиотыгар быһа эфиргэ кэпсиибит, онон алгы инник үлэбитин халҕаан иһиэхпит. Онон хаһыат үлэтигэр эмиэ улахан үлэ барар дии. Холобура, Спорт Якутии да бар, Дьулурҕан да бар, араана сайттар да бааллар, ЕСИА бар. Онно барытыгар эмиэ элбэх спортивнай журналистар үлэлии сылдьаллар. Оннуттан кэнники кэмҥэ спортивный журналистар элбээтилэр дии. Урукку өттүтүгэр булана аҕайах биир киһи илиитигэр батар тарбаҕар ааҕыллар спортивный журналист баар буоллаҕына билигин олох киһи ааҕан иһиппэт дии. Олус элбээтэ дии. Үчүгэй, үчүгэй. Ити кылгастык Николай манна биир этиини тиэх маабы бу биэриигэ кэлбиппинэн туһанаммын. Холобура бу бүгүн биэриигэ сүрдээх элбэх киһи бу ыйытыы биэрдэ, ону бартым мин суруннум. Ону мин этиэхпин баҕарабын бу киин куорат хаһыат иһинэн бу Дьулурхан диэн спорт спортка аналлаах хаһыат тахсар. Биһиги бу ыйытыылары мин бүгүн суруннум барытын. Ону булаана мин аныгыскы нүөмэргэ бу ыйытыыларга бэйэм санааларбын онно толору биэриэм диэбин уонна этэргэ дылы итинэн этэн тураммын бу киин куорат хаһыаты уонна Дьулурхан хаһыаты ааҕын сэргээн доор оҥостун диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп, наһаа үчүгэй. Оннуттан сотору кэминэн олох ити саас саас буолар уонна олох саас буоллаҕына тустуу бырааһынньыга диэн ааттанар. Тустуу ыйа хааланар. Онно онно элбэх түһүлгэлэр буолуохтара. Билигин эмиэ ити Ираҥҥа, Турцияҕа буолар күрэх, Болгарияҕа буолар күрэхтэһиилэргэ дьэ биһиги уоттабыт кытта хаҕыллара буолла. Онно легионердарбыт даҕаны сүрүн таһастаап тоҕо дьэтэ Россияҕа бэлэм үчүгдүк ааһарын туһугар элбэх күрэхтэһии наада. Оны мен аабар биһи командабыт 100% онно бардыа кыттара буолуо. Онон дьэ үтүө сонуннары кэтэһин. Оны Рассадиммыт дьэ туохха барда барар буоллаҕа дьэ билигин сүмэрдиир эти сборга ылбыттар. Онон баланы кинини тиийэн дьонно бэйэтин көрдөрүөн наада. Көрдөрөн бэйэтэ эбиллиэн наада. Бу аан дойду аан дойду булуота. Россия ааттаахтарын кытта үлэлээн Ильяс Бекбулатов курдук, ити Ахмед Чакаев курдук, Алан Гагаев курдук дьону кытта үлэлээн хайдыан наада. Да, былырыҥҥы Россия чемпиона, 65 Россия чемпиона Алан Гагаев бу күрэхтэһиигэ кыттыбата. Киллэрбэтэх. Итинник элбэх. Кини испиэһэккэ баара дигинэ. Ити Болтукаев эмиэ баара, ити Маахов эмиэ баара. Ити араас бичиэннэр кинилэр кыттыбатылар тоҕо. Гагаев боллаҕына ити аан чемпионатын кэнниттэн биир күрэх кытта илик. Онон кини хаттах састаяннаах диэн биһи билбэппит. Отон Маахов тоҕо бите буоллар быйыл иһин үчүгэй формата сылдьар гынан баран олор бите түгэҥҥэ ити аккастаан кэбистэ. Гедуев боллаҕына эмиэ кыратык Ираҥҥа кыттан кэлэн баран кыратык туохтаата эчийдэ быһыылаах. Спорт диэн киһи олоҕо буолла дии. Аны биһиги наар этэ биһи наар маны ханыбыт бу киһи тоҕо ханна бу киһи тоҕо кыттыбата диэн. Аны ким эрэ кыратык ыалдьар, ким эрэ кыратык эчэйэр, итинник түгэннэр элбэхтэр. Уонна буллааны мен санаабар ити тэдэйэ бити арааһа бэйэтин дьонун эмиэ хайаары тэннээри хайыыр быһалаах хорох ыйаһаннарга дии хэтте Дагестан киитэ кытыннаҕына дьэ бу сборная Дагестана курдук буолан тахар дии мин итинни ити маҕан эми эппит ханаабын халгыыбын туох дьэн омугуттан көрүллүө хахтаах ким бу күҥҥэ күүстээх уонна ким чиэһинэйдик ыраастык бу сүүмэрдии күрэхтэһиини ылбыт ол кыттыахтаах онтон булана билигин дьэ мин билигин олох соһуйам суоҕа өскөтүн Бу ыам ыйыгар буолар Европа чемпионатыгар Россия командатын составыгын тыс табартын Дагестана буолтан эмиэ соһуйум суоҕа. Тоҕо хэтте киһи ити ылбыт киһи хэттен мин бэйэм санаабар кинилэр кинилэр кыттыстуохтаахтар. Онтон үс яһыҥҥа чэ онно өссө көрүөхпүт. Гынан ман тоҕон сэттэҕэ ти Расул Магомедов билиҥҥи кэмҥэ Россияттан эмиэ бастыҥ тустуук дии холобура. Аҕа уон алтаҕар эти туох-туохха сөп. Хэттэ он түөккэ эти Сабуолап Сабуолап барыан сөп Осетин. Оттон 86-ҕа этэ онно үчүгэй Мусалалиев да диэн баар, Дагестаннарга Жабраилов диэн эмиэ хаҥа таххан эрэр уоллаахтар. Онно Найфонов чэннэ Кругулиев диэн баар. Это кинилэр киде киирэн хааллахтарына мөлтөх курдук буолбата буолла. Сөп, көстөн иһиэҕэ барыта. Дьэ, онда бу хаамы күтүлээх кисибит. Снайдер, Кайл Снайдер Олимпиада чемпиона. Садулаевтан киссе бу Россия кэллэ. Ди бэйдэ интернекке онума таһаарар этэ Сатулаев мин эйин кытта кисе иһэбин реваншкын ол мин тиийэбин диэн эдиттиэн эппитэ. Онтон биһи киһибит Россия киһитэ Садулаев ону истэн дуу хайдах тоҕун иккиэ көспүт. Дьэ, бу иннинэн тоҕон сэттэ кисе дибитэ ди. Россия чемпионата буолбута, аан дойдута кыттыбыта. Онтон Аны билин 92 түһэрэн эн туох тиһаныгын ити бу куттанан куттанан куоппут туу эбэтэр хайдаар бэйэтин харыстаммыт туу или Европаҕа кыттаары оннук гыммыт туу хайдах туох тиһаныгын Садулаев уонна Снайдер билиҥҥи кэмҥэ хаамы аан үрдү улуу тустуктара. Ону дьоннор барыта билигин күлкэтии шоу курдук кинилэр тустууларын көрө сатыыллар. Ол гынан манна олох кылгастык биир эрэ причинаны мен этиэхпин сөп. Садулаев уонна Снайдер ыйааһыннара атын-атын. Ыраас яһыннаратын. Хепте. Өйдөн хайтах да кини ити 97 жиибит. Хепте. Иннен кыратык эбиилээх буоллаҕына өссө онно эбилден тахар. Снайдер билигин бэйэтин үттүүр яһынынан халыҥынан функциональнай уонна ити этэргэ кыйыгы дьулурдаах үлэтинэн американскай тустуу стилин этебин хепте. Билигин үрдүктүк турар. Онно буоллаҕына Билигин мин арый эрдэ диибин. Уонна ити хаһыакка титунан хуруйбутум, өскөтүн мин көрөбүн маннык. Мин булан тустуук, техника, тактика өттүнэн кинилэри өскөтүн ыйааһыҥҥа ууран тэҥнии буолахан мин Садулаевы Снайдертан үрдүк туттабын. Ол быһыытынан кини Снайдертан ордук техника өттүнэн хэптэ. Тустууну тонкайдык нучалтакка хэптэ өйдүүнэн оны ыытарынан. Онтон Снайдер буоллаҕына бу этэргэ дылы бу чистай американскай тустуу представителэ. Ол ата тугуй кини буоллаҕына күрдьэн тустар. Хэптэ уну уну күүс уох уонна хачайданан тустар уонна этэргэ дылы хапсыһыыны видеоттан хаҕылнаахтан бүтүөр диэри наар этэргэ дылы күрдьэн тустар тустуу. Хэптэ. Онон Олорон аны чемпионаты олох биир баллына хотобут эти. Биир баллына хотобут олор кисен хеп була. Снайдеры ми Снайдеры Садулаев тустуохтара хим биир. Хим биир тустуохтара. Ол хим биир кэлиэҕэ биһигин биһигинэ да суох. Хэтте этэрим тоҕон тоҕон хэтти киле олимпийскай яһан. Тоҕон икки олимпийскай яһан буолбатах. Онно өскөтүн Садулаев Снайдеры кыайан баарар буоллаҕына мин тусам бэйэм ону ити дьулукан хаһыакка элбэхтэ суруйбутум хэтте. Туох диэн. Кини күрэхтэһиитин объемунан бэтиэн наада. Бүттэ. Снайдер Снайдер сылга уончата кыттар, хэ? Оттон Садулаев сылга үстэр кыттар. Асан ханан көрүн. Тоҕон иккиэ билин ездени таҕыста. Билин дьэ ол онтон куотан Снайдер Снайдер кисибите быдан ордук курдук буолан тахсан. Тахсан. Тустулары көрүөхпүт. Оннук эһэ. Петр Семенович оттон ыҥырыбытын ылынан кэлбиккэр барҕа махтал биир чааспыт тигинэн аһа оҕуста. Мин наара тебин. Бу интэриэһинэй киһи кэллэҕинэ биир чааспыт олох биллибэккэ ааһар. Биир чаас кэпсэтэ охсубут эбиппит, онон эйиэхэ үлэҕэр даҕаны тус толоххор үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Уонна билин сотору кэминэн тустуу бырааһынньыга буолуо, онон аныгыскы эфиргэ маннык курдук интэриэһинэй ыалдьыттары аҕалыахпыт. Хас чэппиэр ахсын көтүппэккэ сарсыарда 10-15 саһата бу Саха иһитиннэр компания каналыгар уонна Тэтим Саха радиоҕа тайм-аут биэриини көтүппэккэ көрүн истиҥ. Аныгыскы эфирдэргэ дылы.